Dinas Sosial Banjarmasin menambah anggaran untuk bantuan korban kebakaran sekitar 200 juta rupiah. Penambahan anggaran ini untuk mengantisipasi kejadian nang kaya tahun 2019 lalu, nang mana anggarannya habis lantaran banyaknya kejadian musibah kebakaran hingga kada mencukupi. Dinas Sosial Banjarmasin menambah anggaran untuk bantuan korban kebakaran sekitar 200 juta rupiah. Penambahan anggaran ini untuk mengantisipasi kejadian nang kaya tahun 2019 lalu, nang mana anggarannya habis lantaran banyaknya kejadian musibah kebakaran. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Iwan Ristianto, ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 2 Januari 2020 memadahkan, kenaikan anggaran tersebut sebagai antisipasi dari kejadian di tahun 2019 lalu, lantaran dana bantuan korban kebakaran tersebut kada mencukupi. Tahun 2019, besaran anggaran yang dianggarkan ujar Iwan Ristianto sekitar 600 juta rupiah, di tahun ini menjadi 825 juta rupiah. Dana kenaikan sebesar 200 juta rupiah itu diambil dari APBD 2020 murni. Sedangkan nominal bantuan satu kepala keluarga sebesar 1 juta rupiah sampai 1,5 juta rupiah. Namun realisasi bantuan kada berbentuk duit, melainkan berupa barang nang kaya bahan pokok wan keperluan dapur hingga alat perlengkapan sekolah. Menurut Iwan Ristianto, anggaran tersebut kada hanya untuk korban kebakaran, tetapi bisa jua dipakai untuk korban bencana lainnya nang kaya banjir. Acuan 800-an itu kita masukkan uangkan di 2020. Antisipasi mudah-mudahan kada habis. Kada habis. Artinya musibah murni 2020. Nah. Apa-ngapa tuh anggaran tuh ditukaran apa kena? Bikin ini kan duit lo. Iya, duit tadi tukarakannya kelengkapan untuk Satu, ya. Satu KK nang kebakaran tuh diberi apa aja, Rian? Kebakaran macam-macam, ada yang diberi satu pokoknya itu bahan pokok. Iya. Kemudian perlengkapan dapur. Kalau misalnya ada anak sekolah, maka akan diberikan juga perlengkapan sekolahnya. Tenda-tenda ya juga, Pak? Tenda juga, tenda. Ada nilainya nggak per KK tuh biasanya? Per KK nilainya sekitaran sejuta sampai sejuta 500. Oh, kepala keluarganya. Tapi bentuk barang malah. Bentuk barang. Bentuk barang. Sejuta sampai berapa? Sejuta 500. Sejuta sampai juta 500. Mudahan dana itu kada habis tahun ini, Pak. Itu ya, kebakaran itu sehari sesudah kebakaran langsung lah biasanya. Ya, kita juga satu hari setelah kebakaran langsung disalurkan. Iwan Ristianto menjelaskan, intensitas kebakaran di tahun 2019 sama dengan 2018, tapi jumlah yang terbakar pada tahun lalu lebih banyak, sehingga anggaran dana bantuan kebakaran tersebut kada mencukupi karena lebih banyaknya jumlah rumah nang terbakar. Iwan Ristianto pun kurang mengetahui persis jumlah persi rumah nang mendapat bantuan untuk korban kebakaran di Banjarmasin pada 2019 tersebut.